Phungkaham jatanono hainhai lamsugo tewaisa kolom to YouTube channel lo gai tinu video ungkhai rong ni bumung sung saimalainai Nok Rong sung Rwmani je stinner o stinner ni bumung sung saimalainai genorok to Nok Rong rok to plansi paithak jora norok je bijnai tonai rok kon saimangkana rong no sakang tam khlai nang baiki rong nang nokrani first video nugui mankana norok jara nayang tongnai rok first video thangni manio Nok Rong mani video gai tini kisung saimalainai color tamo o color bahai o color ke tamung obo sung saimalainai gai norok o video kwtal wngwi tongkha norok subscribe khaidi tamkhai ani channel kwtal nongni phan nong chubachu belai khe nangui tongo ambagui norok chubakhe ang belai khakchangnai ambagui nong chubachu nong phan belai khe nango hingke chwngfari color saimamani bigi chai sanani digi thlainai hingke obo khe orange color first jet kisa daljak o color khe hingke chwng yang saimalainai o je top tolo je top o color tongmo khe black kosom ta black rijak o top ni obo khai hingke o photo oko khai photo borkha tamo orange ngo ta kaisa khum korija kobo komo khai o belai o khe abo rijak belai khai ko color rijak first yellow green belai o hingke bufang o khai mejenda bai black kisa daljak hingke bufang o khe mejenda bai black kisa daljak hingke o soi bobar o khe mejenda stinner hingke tabuk tongmo abo mejenda no hingke o belai khe first yellow green stinner mung hingke norok saimangkana rong ni bumung hingke tabuk nok bising hablainai hingke nok bising mo khai first blow o je wall o rwmana first blow o pillar rok khe mejenda bai first jet kisa daljak ta o pillar ni mo hingke o pillar mo mejenda bai first jet kisa daljak hingke wall ni mo khe wall ni abo khe first blow hingke obo ta kaisa room ni khe o pillar bo abono mejenda bai first jet kisa daljak hingke wall ni mo khe yellow green first yellow green rijak hingke o wall ni mo khai first yellow green hingke norok o video bahimjaka naithokjak like tei share khaidi o video no naithok tongkha tei norok samung rok swngna muchung tongkha khai ang bai contact khai mano ang bai kwrwng mano norok samung jotosi khlainai muchung tongkha khlaiphai manai mo wall o color mo first yellow green bai hingke ceiling video no nugui mankana first video ceiling o video baikhe rong nang hingke ceiling color to side frano ceiling color hingke mid buff bai mehagoni ceiling ni color hingke norok tomung mo khe samung khlainai muchung tongkha kwrwng ri tai saima jang muchungkhe bo songhori mano ang description o number rinai norok samung ni songhori mano bwswng tabuk haini thalai fudi dorja janla bai khe rw hingke o dorja janla to nongno ang phunukjak video nongno bwskang video phunuknai dorja janla na rong rwna swkang baikhe tam khlainang obo ang totong bagui video swnamjak tapha jora o maina bagui samung khlainai nangla hingke camera bo changlai kwrwia bagui phunukmaya hingke obo dorja janla ni colour wngkha obo wngkha
mehegoni o color naithogo norok bai no saimanya to bang naithogo belai khe norok bo nok rogo rwna khe saimanai o color bai mehegoni nang khe belai khe naithogo o color nog thani omo koimung tomung norok ni nok rok rwna muchung tongkha khai sahodi tei chwngbai contact khai di ani description namarjak tongo norok ni chubachu nango kisa misa tamo khe chwng samung tangui chanai bo rwjaba norok samung chwngna rwkha chai chwng bo kisa misa nog ni bisingtwi no thangui thangmanai tangui chai thangmanai amo bagui nog thani koinai muchungo norok nok rok rong rwna nangui tongkha khai rwjaknai tongkha khai chwng no sahaujadi please hingke chwngno nog thani koimung paithago asuk nung wnglaisi tini video bwskango ang nog bagui khe video tufainai nangkukmani video norok bufai samung ni tui nainai muchung comment khai saharwui mano ang je norok samani o samung no tubui fainai hingke asuk nung sinai tini bagui jotono tei waisa hambai norok jotono kaham tongdi।